Ko Tamatoa e hanatu ake nei, te rua pāpaka noa. Kua puta, kua tau naianei, ko Awahou rānei he. Te arohia rā ngā tauaki e, kia pono koe ki a koe anō. Te mea hoki ko aua tauaki e, he tika noa. Kia pīata mai nei me he hiriwa e kapakapa nei. Kati hei kia pīata mai nei me he tākaki hirahira e. Aue e te tau! Ika tamu tamu tan arumia waretia te wirawira. Au, anei e tama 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 ana ki taku nei matira. Taku tina. Ara mai ra e taku tina. Tina. Ana nā, Māui tiki āhua e raru nei, tēnei horihori tipua, au, kua hē rawa te tū me te whiu, nē rā, nā i riro ai ko Pīhuka. Mahau rā aku mihi nui a Tama, me tō kiri mau mōko. Ko taua tahi kua whakairungia. Te hunaia tena ki ata mai nei, tirohia tenei whatu taimana, Wīwīra. Kia pīata mai nei, o te taua hoki ka turakina, taku anga he taikaha, whiria mai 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 koe e kore au e hinga nā, ki te tipua, hikina, ka mate mai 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 koe ka wetewetekina rā, to manawa. Kua motungia mamao rawatia koe i te aroha o tō haurahinga. Koe i whai kaha, koe kīhai i kaha rawa. Awe, me hauara tō tau kia tange, te ngawi kia pīata mai nei. Awa haura tō kitenga mutunga, haere rā kia pīata mai nei. Ka horomia koe te kaiwhakatika i ō kupu koha. Te rite to piata mai nei ki au e piata mai nei. Anei he kōritorito.